Azul fell-awen srid seg At Ḥemdun. Ass-agi, wwint-aɣ-d tirza-nneɣ s axxam nniḍen n teqbaylit, ar yiwet n twacult d agerruj, d acu ara wen-iniɣ. Ufiɣ-d dagi xalti Ḥǧila s teɣzi n tudert-is akked mmi-s Lbacir Itran, d yiwen ucennay s wazal-is. Mazal ad d-teddum yid-neɣ ad twalim ayen icennu. Icenna tayemmat, icenna lḥif, tigujjelt, taddart, d waṭas n iḥulfan. Azul fell-am a xalti Ḥǧila. Azul. Azul fell-am, merḥba yes-m mi d-tusiḍ ɣur-neɣ. Aql-aɣ nefreḥ mi d-tusiḍ, ig Rebbi tusiḍ-d s lehna, tuɣaleḍ s lehna. Ncallah. Azul fell-ak. Azul fell-am a Massa, s lferḥ d ameqqran i d-tusiḍ ar uxxam-iw. C'est pour la première fois i s-tefk tegnit ad d-yas ujurnalist, neɣ ad d-tas une télévision, neɣ une chaîne akka YouTube, neɣ n Facebook, ara deg ar uxxam-iw i texdem akkagi le direct-agi-na, tazwilt-agi-na, s lferḥ d ameqqran, lɛeslama-m tikkelt nniḍen. Tanemmirt. D acu ara wen-d-iniɣ, nesla-d seg-lin deg les coulisses akka, iɣenna-d tizlatin, srunt-iyi-d. D acu ara wen-iniɣ, d anaẓur s timmad-is neɣ s lekmal. Ferḥeɣ aṭas ass-agi imi découvriɣ, neɣ walaɣ-d akkagi nesɛa di tudrin-nneɣ d igerrujen, meɛna ur tettunefk ara tegnit i wakken ad ttwassnen irkelli. Ihi ssarameɣ ad d-teddum yid-i ad twalim tizlatin icennu, meɛna amek qqaren akkenni, izem-agi wi t-id-yesɛan d tasedda. Xalti Ḥǧila, am tlawin akkit n Leqbayel, tiṣebbarin, tilawin lɛali n Leqbayel, ad ɣ-d-teḥku ciṭuḥ ass-agi amek almi d-tessaweḍ akka mmi-s d argaz yerna icennu. Azul i tikkelt-nniḍen a xalti Ḥǧila. Azul fell-am. Azul fell-am, merḥba yes-m ar uxxam-nneɣ. Kan am d-iniɣ ɣef mmi-agi, kkren-d tlata yid-sen warraw-iw d igujilen, ttɛawanent-iyi ɛelmumt-nsent, nutenti i ten-id-isekkren. Asmi iruḥ, iqqim ur ruḥeɣ ara, isker-iten-id ɛemmi-tsen am baba-tsen. Uqbel a xalti Ḥǧila, ad nebdu kan s ttawil kan, itsemma tzewǧeḍ tikkelt tamenzut, tuɣeḍ baba-s, Baba-s Lbacir. Baba-s Lbacir-agi. Yemmut. Tɛaceḍ ayen tɛaceḍ yid-s, yuɣal yemmut. Yemmut, taqcict, netta yeǧǧa-t-id 5 snin, yiwet teqcict 3 snin, yiwet teqcict aseggas. Igerrez, i wakken kan ad d-tegzum neɣ ad d-tfehmem, tesɛa tlata warraw-is, argaz amenzu, am akken neẓra di tmetti n Leqbayel zik, ttarran tameṭṭut akka ma d lɛali-tt, neɣ taqcict ma d lɛali-tt, ur s-ttaǧǧan ara ad tuɣal s axxam imawlan-is. Amek i teḍra? Après, imiren asmi yemmut, nekk ugaɣ ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ, baba yeqqar ad d-truḥeḍ, ɛemmi yeqqar ad d-truḥeḍ, kkaten akk amek ara yi-yawin, nekk ur ruḥeɣ ara. Qqimeɣ, iba ṭṭfent deg-i teqcicin-agi, d lewsatin-iw, d ulewsi-w. Ya xalti Ḥǧila, teqqimeḍ deg ddra n warraw-im, ur tebɣiḍ ara ad ffɣen axxam n baba-tsen? Ur nǧimeɣ ara ad ten-ssufɣeɣ akk axxam n baba-tsen. Ugiɣ ad ten-ssufɣeɣ, neɣ s tirzef ur d-ffɣeɣ ara, ttagadeɣ ad iyi-ten-kksen. Après, ṣebreɣ, qqimeɣ, sɛeddaɣ d acu i sɛeddaɣ. Wagi, asmi d-yewweḍ ad yekcem likul, yekcem likul, yeqqar, tiqcicin sekreɣ-tent-id, ur yi-ǧǧin ara deg uxxam, yeɛni kid, lḥemdullah. Asmi i yerra ɛemmi-tsen, kkren-d am akken sɛan baba-tsen. Ulac akk, yeɛni kid akkagi, ad ḥulfuɣ ad sen-d-awiɣ aɣrum, neɣ ad sen-d-aɣeɣ llebsa, neɣ yella kra, kullec d netta, ad t-yerḥem Rebbi, i ixedmen. Yewweḍ d ilemẓi, yekkat dderbuka, yekkat tbidunt. Akka, tanemmirt, ad nuɣal ɣur-m, am akka d-twalam, tameṭṭut taqbaylit, ala beɛda ɣef tarwa-s, amek i d-tenniḍ seg-lin, zemreɣ ad zzenzeɣ, d acu i d-tenniḍ? Neɣ lukan ad zzenzeɣ ula timṣelḥin fell-asen ur ten-ttaǧǧaɣ ara. Akka, tasa n tim. Jamais ad ten-ǧǧeɣ i tmeṭṭut, neɣ ad xedmen ɣef tmeṭṭut, neɣ ad ruḥen, taqcict ad tessexdem tmeṭṭut ɛemmi-s, neɣ ad tessexdem tayeḍnin, sekreɣ-ten-id, lḥemdullah. Akka i d tayemmat, ad d-twalim yid-neɣ tizlit-is yehda akka i yemma-s. Ẓriɣ belli ad d-icerwu uksum-nwen am akken i d-icerru uksum-iw ula d nekkini. Tayemmat s lebda tettazzal akka ɣef tarwa-s. Tferḥeḍ ass-agi, xalti Ḥǧila, mi kkren akk warraw-im? Ferḥeɣ, lḥemdullah. Wagi, lhi berk, atan s warraw-is, atan mmi-s d ilemẓi, wayeḍ-nni atan tiqcicin tajewjent, lhi berk. Yiwet tesɛa tlata, yiwet attan tejwej. Nekkini arraw-iw daɣen i tlata atna deg lɣerba. Mazal-iyi yiwen uɣilif, mazal-iyi yiwen mmi ur d-yewwi tameṭṭut-is. Hada wi sɛiɣ d aɣilif tura. Thennaɣ akk deg-sen. Yegra-d wagi ad yejwej, ad tekkseḍ aɣilif. Yejwej, mazal kan ad tt-id-awiɣ. Ad d-dduɣ. Ihi, yeshel ad d-nuɣal ad nečč seksu, tɛerḍeḍ-iyi-d neɣ ad d-ɛerḍeɣ iman? Ad kem-id-ɛerḍeɣ ad teččeḍ seksu. Tanemmirt, awi-d kan akka ad tferḥeḍ yes-s, ncallah, s teɣzi n tudert-im. Ad d-uɣaleɣ alma d acennay-nneɣ, nniɣ-d, efk-d tamuɣli ɣer la chaîne-ines n YouTube, Lbacir Itran. Ẓriɣ belli kra n win iḥemmlen akka idles amaziɣ, d tezlit taqbaylit ḥlawen akka yesɛan azal, yesɛan lmeɛna, yesmekta-yi-d s icennayen-nni akk iqburen neɣ iqdimen, anida ttaken azal i wawal. I tikkelt nniḍen, azul fell-ak. Azul fell-am ula deg tikkelt nniḍen a Massa. Ur ẓriɣ ara asteqsi-inem d acu tebɣiḍ i d-tiniḍ, ad m-d-répondre di tazwara, ini-asen-d i wigi i ɣ-d-yettmuqulen akka, aniwa-t Lbacir Itran? Bon, Lbacir Itran d yiwen n lɛebd am nekk am Leqbayel. Jewjeɣ, sɛiɣ axxam, d axeddam. Akken qqaren akkenni, sɛiɣ abrid-agi-na, di temẓi i t-id-wwiɣ, ubrid-agi n ccna. Parce que nekkni s Leqbayel, ur d-nufi wara le théâtre, ur d-nufi wara le cinéma, ur d-nufi wara les stades du foot, ur d-nufi wara les loisirs anda ara nerr. Mi d-neffeɣ kan deg leqraya-nni-nneɣ, nettemlili deg 5, deg 10 yid-neɣ, ar wasif, f ṭṭerf n taddart, d acu i nxeddem? Snitra kan i yellan, tettfaraq akk la jeunesse-agi-nneɣ. Alors, ulac, je pense pas, yiwen akka deg la génération i yecban, ur tzemreḍ ara ad tafeḍ yiwen il est nul. Yak, ya tafeḍ yekkat dderbuka, ya tafeḍ yettɣenni, ya tafeḍ yekkat agiṭar, ya tafeḍ yesdukkel-itent akkit. Donc, nekkini lliɣ zik, akka i d-nekka ya temɣart n yemma, kkateɣ zik dderbuka, i yiwen n lgrup akkenni. Après, asmi i ṭṭaleɣ ɣer wayen i d-ɛeddaɣ, ɣer wayen i d-ɛaceɣ, bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ écrivain, mačči d ccɣel-iw. Donc, bɣiɣ ad exprimiɣ, bɣiɣ iḥulfan-iw ad ten-id-fkeɣ, ayen i d-sɛeddaɣ, par exemple, nniɣ-as d abrid-agi kan n ccna. Yerna, en tant que d agujil, taɛekkazt-iw nekkini d amundul-agi sɛiɣ akka, ttekkseɣ lxiq s-yes, yettekkes-iyi ɣef wul-iw, parce que d netta i ufiɣ ar tama-w, ttekkseɣ lxiq di ddunit-iw. D tamwanest. D tamwanest, voilà. Ccna-inu daɣen zeddig. J'ai pas le droit à l'erreur bac ad sxeṣreɣ. Xaṭer ass-agi, iḍelli kan i meẓẓiyeɣ, ass-agi 58 sna deg leɛmer-iw, arraw-iw atni d irgazen, Allah ibarek, d tilawin. Donc, ur xeddmeɣ ara lḥaǧa s ara nedmeɣ azekka deg lehna. Ur txeddmeḍ, suref-iyi, ur txeddmeḍ ara lḥaǧa yes-s setḥin warraw-ik? Jamais, jamais. Aql-aɣ di tudrin n Leqbayel ad yeffeɣ ad s-inin baba-k icna. Jamais, jamais, jamais. Lḥaǧa fi ttaggaden medden, ttukren medden, les chansons n tayri. Nekkini, non, non, tettkukru, taya, quoi, isem-agi, neɣ ẓẓay, netta tayri-agi ar yemma-m, ar tmeṭṭut-im, ar gma-m, isem-is tayri, voilà, l'amour s trumit. Mais nekkini, ɣennaɣ trois chansons, gar uxxam-iw i tent-ttɣenniɣ, ur setḥaɣ ara gar watmaten-iw, parce que, non, lḥaǧa zeddigen. Ayen zeddigen, zeddig. Nekkini ttɣenniɣ bac ur ssufuɣeɣ ara medden ɣef yir brid. Wah Rebbi, likul d aɣerbaz. Akken qqaren, likul d aɣerbaz-agi-nneɣ, nufa-ten-id sɣrayen imdanen, wi ten-isɣrayen d lfen n teqbaylit zik-nni. Ddem-d Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, d Ayt Mangellat, d Crif Xeddam, d Ɛetmani akk, s lferḥ, ma d-adreḍ ismawen-nsen, akken qqaren akken ad yecru uksum-im, axaṭer ayɣer? Sseɣren-d les générations. D nutni i ɣ-d-yessawḍen almi i d-newweḍ akkagi tura, deg wi yecban ttɣenni. Mi walakin s ubrid zeddigen. Mačči ad nruḥ ad nɣenni deg tmeɣriwin, tura timeɣriwin-nneɣ, malheureusement, akken sin akken Meɛtub, yewweḍ-d zzhir ar tuddar-nneɣ, lukan yelli, wellah ma yeḍra-t wannect-a. Imi kan ad iruḥ, tura timeɣriwin-nneɣ uɣalent d lexṣara, uɣalent mačči d ayen lɛali, uɣalent ur sɛint ara sser, ur sɛint ara lhiba n tmeɣriwin n zik. Zik isli d teslit sɛan lhiba. Isli ar yimeddukkal-is ad tafeḍ yesɛa lhiba, tislit ar tmeddukkal-is, ar imawlan-is, d yemma-s, d xwalt-is akkit, tesɛa lhiba. Tameɣra tecbeḥ. Tura kullec deg les salles. Semmeḥ-iyi, tebɣiḍ ad d-nruḥ akka leɛwayed, maɛlic, ṭṭef ɣur-k. Justement, f annect-agi tteddu ad d-iniɣ les valeurs kabyles ruḥent. Ula d timeɣriwin-nneɣ, akka i d-tenna ussan-agi tmeṭṭut-iw, nesqeṣṣir akken yid-s, tenna-d, ad nruḥ ɣer la salle, nniɣ-as nekk win i d-iɛerḍen ɣer la salle ur ttruḥuɣ ara. Timeɣriwin n tezdeg, timeɣriwin n lferḥ, timeɣriwin tdukli n twacult, deg ixxamen i tent-nxeddem. Ilaq ad iwzeɛ seksu, ad tenɣel lmerqa, ad slilwen, arrac wa yetteffeɣ wa ikeččem. Tfehmeḍ? Taddart akk ad truḥ ad tečč, akken nxeddem kul dagi taddart At Ḥemdun. D acu i d-nnan, ad ugadeɣ akka yiwwas ula lǧanaza deg ad tt-rren la salle. Alors, ar din i s-tetteddu. Ar din i s-tetteddu, kullec à la salle. Et donc, les valeurs n teqbaylit iruḥ, même ccna-nneɣ, am d-uɣaleɣ ar tura ar ubrid-agi n ccna, acḥal les instruments i d-nessekcem, mačči nneɣ. Am lqeṣba-nni tura i txemmen akken tura ajewwaq-nni i s-ittɣennin akken spécial fit deg tmeɣriwin-nneɣ, mačči d nneɣ. Je suis pas raciste. Heddreɣ taɛrabt, heddreɣ tarumit, heddreɣ taqbaylit-iw, mais walakin nekkni, i yi-semḥen, wigad i d-isellen, i yi-semḥen, nekkni, le peuple kabyle, tfehmeḍ? D yiwen n le peuple iḥemmlen akk lluɣat, iḥemmel akk les cultures, walakin nekkni ur ɣ-iḥemmel yiwen. Ma i d-tɛerḍeḍ ɣer uxxam-ik, ad tettɣenniḍ s taɛrabt, tfehmeḍ? Nekkini ad k-d-ɣenniɣ s taɛrabt-inek, mi k-ad d-ɛerḍeɣ ɣer uxxam-iw d aqbayli, i tettɣenniḍ toujours s taɛrabt-inek. Mačči d le racisme wagi, qudreɣ-k, qader-iyi. Suref-iyi kan, wid i ɣ-d-yettmuqulen seg yemma-s n ddunit, akka segmi tebda Tmazɣa, Mass-nsen, agellid Mass-nsen, yuɣ tanumi yettmeslay i wiyaḍ s tutlayt-nsen, teqqim-d ar ass-agi cwiṭ d leḥya, cwiṭ d leqder, am akken zeɛma win ur ɣ-d-ifehhem ara, ladɣa d asruḥu i nesruḥay idles-nneɣ. Yettman kul ass nemmeslay s tmeslayt-is, netta ad yemmeslay s tmeslayt-is, melmi ara tettumeslay tmeslayt-nneɣ? Ad d-dduɣ kan deg wawal-agi d-tenniḍ. Nesɛa-tt jusqu'à présent, a Massa, nesɛa-tt même tagi ar tura tella. Ad nili deg 10 yid-neɣ, deg 9 yid-neɣ d Leqbayel, aɣ-d-ixaleḍ yiwen waɛrab, ad nuɣal nehder deg taɛrabt. Même ad yili walbeɛḍ deg-neɣ ur yessin ara, ad ihder s taɛrabt, ad nettaḍsa fell-as. Lmuhim ad yessefhem winna. Mais nekkni le respect i s-nefka i winna. Voilà. Mais lukan ad iruḥ uqbayli ar tmurt n waɛraben, ur tt-ssinen ara, ad s-d-hedren s teqbaylit. Exactement. Fehmeḍ? Tanemmirt-ik, akka d awal s wazal-is, ad kemmleɣ akka, ula d nekk, je ne suis pas raciste, kerheɣ le racisme et tout. Meɛna, d tidet, aql-i sselmadeɣ, ad nili di lkunsay neɣ deg useqqamu akkagi n usɣari neɣ n uselmed, 14 yid-neɣ d Leqbayel, yiwen d aɛrab, anemhal, le directeur ad yemmeslay s taɛrabt, nekkni di 14 yid-neɣ ad nemmeslay s taɛrabt, i wakken kan ad nessefhem yiwen-nni, netta ur yettɛaraḍ ara ula ciṭuḥ i wakken ad d-yemmeslay s tin-nneɣ, i wakken, ad tt-iḥfeḍ. Akka, d asḥissef wagi, nger-it-id kan akka gar tacwin, ad d-uɣaleɣ alma d awal iɣef nzan tɣeṭṭen. Tru-d yemma-k seg llin imeṭṭawen-is ɛzizit, yeǧǧa-k-id baba-k 5 snin. D acu-tt tiguǧelt ɣur-k? Ah, tiguǧelt, am d-iniɣ, mačči d lḥaǧa lɛali. Mačči d lḥaǧa isehlen. Mačči d lḥaǧa n lɛali, mačči d lḥaǧa yessefraḥen, mačči d lḥaǧa ara teddmeḍ neɣ ad tt-tmenniḍ i yiwen. Tiguǧelt, d am d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nniɣ-am-d ma teɛriḍ ad d-yas wass ad telseḍ, ma telluẓeḍ ad d-yas wass ad terwuḍ ad teččeḍ, ma ur tessineḍ ara ad d-yas wass ad tissineḍ, ma ur tesɛiḍ ara ad d-yas wass ad tesɛuḍ. Mais tiguǧelt, ma iruḥ baba-k neɣ truḥ yemma-k, ayen i m-d-fkan ad s-teqqareḍ drus. Ayen i m-d-fkan ad s-teqqareḍ drus, parce que ayɣer? La présence-nni, amkan-nni n baba-k, nekkini ḥusseɣ-d aql-i meqqreɣ, 58 sna, toujours ttḥussuɣ-d belli d agujil. Ɣas akkenni yeddem-ik ɛemmi-k, ɣas akkenni baba-k. Ɣas yesker-iyi-d ɛemmi, ɣas yerwa lḥif fell-i, ɣas kullec, walakin tella yiwet lḥaǧa, isem-nni a baba, jusqu'à présent ur t-ssawleɣ ara. A baba ɛzizen fell-i, a wi ṛwan yid-k iɣimi. Non, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, justement, nniɣ-as wa yessiwlen yiwwas a baba, berka. Voilà. Nekkini leɛmer ssawleɣ a baba. Dagi, aql-i ttruɣ-d, aql-i d amɣar ttruɣ. Imeṭṭawen n wergaz, donc, ɛzizit, voilà. Akka, ad ɣlin. Voilà. Tanemmirt, mi ara yaweḍ wergaz akka ad yettru, d acu i tettrajuḍ kečč d kemm yellan din akkin, icerrew-d uksum-iw, ad terreḍ lxir i baba-k d yemma-k. A wi d-yerren baba-s yiwwas, atan d argaz, Allah ibarek, atna d warraw-is akk zdat-neɣ, d irgazen d tulawin. Ayen akka, Massa, mi ara yesɛu yiwen n sself, yessawal a baba, nnefs xaṭi. Kan ad imecṭuḥen. Akka. Iggugem yiles, d acu ara d-nini, meɛna akka lbaraka deg uqerruy-im, a xalti, aql-ik d argaz d tameṭṭut, ncallah, am akken i d-nenna seg lbin. Kan am kkren, wala ɛzizit, leɛmer-it akkagi, i leḥqer din, dihin, dihin, wagi asmi i iruḥ ɣer l'armée, wellah ar d-tiniḍ, ɛni ur s-nsan ara iruḥ. Tella yiwet kan lḥaǧa ad d-rnuɣ fell-as a Massa. Yesker-iyi-d ɛemmi, ad t-yerḥem Rebbi. C'est un pauvre malheureux akken qqaren akkenni. D aẓawali ufḥel. Leɛmer yettir, leɛmer i ɣ-d-yefki yiwen tunṭict, neɣ la ɣ-d-yefki yiwen ssadaqa, neɣ jamais, deg wasmi d-cfiɣ. Ttṣeddiqen akk medden ssadaqa, mačči d lɛib ad tefkeḍ i win ixuṣṣen. Mačči d lɛib. Mi netta ixuṣṣ, jamais yeqqar i medden xuṣṣeɣ. Il a sacrifié toute sa vie à cause nneɣ nekkni. Mi tella yiwet nniḍen, d ɛemti tagina. Qqaren-as Faḍma. Ɛemti tremplace-iyi-d baba. Axaṭer iɣer mi lliɣ ɣer yemma, yemma meẓẓiyet. Alors akken qqaren akken, mi tɛawed akken i zzwaǧ, nekk ar ɛemti-agi ttiliɣ. Tejmeɛ-iyi ɛemti-agi, tessker-iyi-d ula d nettat, ula d nettat teɛteb fell-i. Deg yiwen uxxam. Deg yiwen, teɛteb fell-i, anda teffeɣ ad dduɣ yid-s. D rriḥa n baba? D rriḥa n baba, bien sûr. Nettat d tamecṭuḥt, akken qqaren akkenni, mais ula d nettat tsakrifya. Tefka-yi-d tuffirt, tefka-yi-d tuḍhirt, terwa lḥif fell-i, tḥemmel-iyi. Ar tura akka attan deg Fransa, ad ssawaḍeɣ sslam, tehlek d tamuḍint, ad tt-icfu Rebbi. Donc, ur tettu ara lxir n lwaldin-agi i d-isekkren. Akka, d'ailleurs, am d-yenna lḥaǧa, ɣenna ɣef lwaldin, da, n'oubliez pas. Xedmet lxir i lwaldin-agi, walakin cniɣ-tt à ma manière, tfehmeḍ? Parce que cniɣ lwaldin am lexrif. Tfehmeḍ? Din i bdan, din i senṭin, din i fukken. Faites attention. Yemma-k tesɛa 18 n sna, 88 sna, truḥ neɣ ma ɛṭikem sɛa. Donc, lɛebd ad iḥader lwaldin-is. Suref-iyi kan ad k-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ. D kečč i ixedmen akka awal-a? Parmi les musiques nekk i ten-ixedmen. Yella yiwen ad t-irḥem Rebbi, wagi d Ḥend Lmulud. Tamedyazt sɣur-k, d kečč i ixedmen les D nekk i tt-ixedmen. Aql-i gar warraw-iw i xeddmeɣ, bac, yeɛni, yefka-yi-d ɛemmi Lmulud trois chansons. La musique, nekk i tt-ixedmen. Les refrains, nekk i ten-ixedmen, ad t-irḥem Rebbi. D netta i d aɣerbal-inu, mi xemmeɣ lḥaǧa s-ttawiɣ. Qqareɣ-as xdem-iyi-d ini ur k-d-xeddem ara, d-yas wass ad k-fateɣ. Après, s wacu ad tewteḍ keččini? Finalement, atan yewweḍ-d wass-nni, yemmut, ad t-irḥem Rebbi. Donc, nekk i ixeddmen nekkni, axaṭer diri-yaɣ s Leqbayel. I d-tefkeḍ lḥaǧa i tɛayreḍ azekka s-yes. C'est pour ça i ɣ-yeǧǧa lweqt, par la musique ad tafeḍ Meɛtub, par la musique Ḥamiduc, par la musique, mačči d zzux i nettzuxxu, neɣ nessen mliḥ. Amer ad k-id-iqejjem yiwen azekka kini d nekkini. Voilà, d tigad-nni i yettaɛren. Netta ma tefkiḍ-iyi-d la chanson, ur ɣennaɣ-tt. Azekka mi nemxalaf, nennuɣ nekk yid-k akka, s uqemmuc ur nettemlaɛi wara, azekka i tɛayreḍ. Diri-tt seg Leqbayel, nesɛa-tt diri-tt. D tidet, tanemmirt-ik. Ay adra, yella wi d-tufiḍ akka di twacult-nwen akka icennu, neɣ iɛǧeb-ak, neɣ weḥd-k kan akka, tḥemmleḍ albaɛḍ icennayen, tmennaḍ-d akken ad tessarmeḍ ad Bon, tura, bon, tamezwarut, ad kumaṣiɣ deg jeddi, ad t-irḥem Rebbi, d aḍebbal. Fehmeḍ? Jeddi zik, parmi les quatre musiciens-nni, abendir, ṭṭbel, snat leɣwayeḍ-nni, jeddi deg rebɛa-nni i yettili, ula d netta yekkat. Après tekker-d ɛemti, daɣen tekkat abendir. Tekkat abendir très, très fort. Mačči, il est doué. Après, seg-s ar dagi, nekkini ur d-lḥiqeɣ ara baba d yemma i d-yeqqaren, ur ssineɣ ara baba. Qqaren-d yekkat baba-k akka agiṭar, akkagi. Bon, ad m-d-iniɣ, almi d 2014 i d-ndekwaleɣ bac ad ɣenniɣ, d tameṭṭut-iw dagi-na. D targit i yurgaɣ deg yiḍ. D'ailleurs, la chanson i ixedmen akken i Tubiret, le premier chanteur n lwilaya n Tubiret i yerran l'hommage i Tubiret, c'est bien Bacir Itri, mačči d zzux. Xaṭi. Mačči d, ɣennan f Bgayet, ɣennan f Tizi Wezzu, mais Tubiret-agi, ah non, ilaq ara tettili tettwaḥqer. Pourtant, le royaume de Takfarinas, atan deg Ṣur Lɣezlan. Daɣen, atan tqubel Ǧerǧer. Akka. Akken i s-yenna Mulud Mɛemmri deg wawal-is, mi xedmen yiwen n séminaire akken dinna, deg l'université, les étudiants dinna, heddren ɣef teqbaylit, Tizi Wezzu, Bgayet, Bwira, ur tt-id-udiren ara. Ini-as, a ǧemɛa, wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, nnan-as d acu? Ini-as, win yebɣan ad yissin taqbaylit, ad yeffel akkin i wedrar. Aɛṭikem ṣṣaḥa, voilà. Donc, rriɣ-as tajmilt i Tubiret, donc, ma yella ur s-tesliḍ ara, ilaq ad tt-nerr fell-as ass-a. Sɛeddin-tt-id deg ṛṛadyu toujours. Suref-iyi, la page-nni-ines, i usmekti kan, ẓriɣ belli awen-yeɛǧeb mliḥ, am akken i yi-ɛeǧbent i nekkini tezlatin-ines, Lbacir Itran, ama d Facebook, ama d YouTube, yak? YouTube, kif kif, kif kif. Ad nkemmel daɣen deg wawal, tayemmat atan, Allah ibarek, Allah ibarek. Teččur d iḥulfan yemma-k, d acu-tt tyemmat ar ɣur-k, Lbacir? Bon, mi d-testeqsaḍ akka tura la question-agi, d acu-tt tyemmat ar ɣur-k? Ɣur-k ad tettru daɣen ass-agi. Non, non, ur tettru ara, ur tettru ara. La question, comme tu-d-rriɣ, kemmini am d-iniɣ, d acu ad d-iniɣ, yemma-m ar ɣur-m d acu i teswa. Donc, ur zmireɣ ad s-fkeɣ isem i valeur ktar. D ddheb ktar, d diamant ktar. Akka, d igenni, non, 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 tayemmat d tigejdit. D tigejdit deg uxxam. Tfehmeḍ? Ma truḥ, truḥ. Axxam akk iruḥ. Tfehmeḍ? Aqcic ad yerr akka, taqcict ad terr akka, ad tafeḍ axxam-nni fissuré, iruḥ deg-sent. Acki kan ma ur tesɛiḍ ara bnadem baba-k. Acki kan, tura kuni lxeṣ yer tura, baba ur ssineɣ, iruḥ ad t-irḥem Rebbi, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma, mais Dieu merci, mačči d yemma i yekkes, d baba. Parce que baba ad iɛawed zzwaǧ, ad iɛawed dderya, ad iɛawed akka, tout dépend amek i d-teɣli tmeṭṭut-nni, tfehmeḍ? Tout dépend amek ara d-nekker. Tayemmat, d nettat i ɣer tasa n tyemmat, ur tezmir ara ad tefk afus deg warraw-is. D tidet, akka d-teḥka yemma-k seg llina. Voilà. Argaz yezmer ad itrompi, ad yettu arraw-is. Mi tayemmat d tayemmat ur tezmir ara. Acḥal di leɛmer-is mazal tettru ɣef mmi-s, axaṭer yeǧǧa-t baba-s 5 snin, mazal tettru yakk ɣef tarwa-s. Parce que yeǧǧa-tt-id 18 n sna. Baba-s mi yemmut yesɛa 36 ans deg leɛmer-is, d ilemẓi. Donc, tiyita-nni tḥuss-as. Même tɛawed zzwaǧ, par exemple, mi tiyita-nni tettuc-itt, quand même. Ad tguǧleḍ ar tlata igujilen, d nettat d tilemẓit, argaz meẓẓi, donc. D tidet, ur yeshil ara ad uɣaleɣ ɣur-m a xalti, qqaren-d belli tameṭṭut akka seg lḥif tettcewwiq neɣ isefra, i kemmini tettcewwiqeḍ akka neɣ walu? Ma neǧmeɣ ad cewqeɣ. Tuqam-iyi taɣect-iw dagi, après imeṭṭawen ur ttcewwiqeɣ ara. Kemm tettarraḍ-tt i yimeṭṭawen? Ttarraɣ-tt i yimeṭṭawen. Afreḥ, afreḥ a xalti, kkren akk warraw-im, mazal kan asmi ara ay tɣeyyeḍ wul-iw, neɣ asmi ara tekcem ɣer texxamt ad ttruɣ alma ɛyiɣ ad ffɣeɣ ḥliɣ. Akka imeṭṭawen, c'est une thérapie, ad d-iri d aseyyeq, ad tseyyeqeḍ ul-im, ad d-izdigen dayen. Ula d ul-im ad t-id-tseyyeqeḍ. Meɛna xalti akka, ulac axxam i ɣ-d-yettwalin akk wigi i ɣ-d-yettmuqulen, anda ulac yiwen bɛid ccer yemmut, neɣ yiwen isufer ur d-yuɣal ara d aɣrib. Myal axxam kan, neɣ myal argaz, myal tameṭṭut, d acu i ten-yuɣen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D acu ara d-tiniḍ akka di taggara, ma nezmer ad d-nini, i wid i ɣ-d-yettwalin? Acu ad d-iniɣ? Ini-as ad ḥadren imawlan-nsen. Tura ma win yebɣan. Ini-as win yebɣan ad iḥader lwaldin-is. Ad iḥader, ad d-nini tura d arrac, ad ḥadren tayemmatin-nsen, ad ḥadren lwaldin-nsen ma sɛan-ten. Axaṭer lwaldin ass-a llan, azekka ulac-iten. Ad teqqimeḍ kan akka tura, akken iḍelli tella leflant, ass-agi ulac-itt. Qqleɣ d Naxuxa. Nennum-itt tettili, lexbar mi nesla temmut, ur nwi wara, ur nerri wara ɣur-s lmut. Kan truḥ deg taddart ulac-itt. Iḍelli-nni truḥ ar Tgejda, azekka. Imekli tečča-t s ufus-is, yuɣ-itt lḥal temmut. Akken akk i ttruḥunt tyemmatin, akken i ttruḥun lwaldin. Ad farṣen tiyemmatin, ad farṣen lwaldin, wah Rebbi, ama d tislatin, ama tislatin, iḍelli i d-usiɣ. Nniɣ-am d taqcict ur ssineɣ ara. Aqerruy-iw ur t-meccḍeɣ ara. Ad yeffeɣ umɣar-iw ɣef yiman-is, ad iruḥ ad yini xdem akka, xdem akka, i d-yaf ceṭṭḥeɣ gar teqcicin. Ur ssineɣ ara. Mi aql uɣaleɣ d tamɣart. Tura akka akk ula d nutenti ara uɣalent d timɣarin, wah Rebbi, ma tzerɛeḍ ayen yelhan, lweqt ad tmegreḍ, ma tzerɛeḍ isennanen ad tafeḍ isennanen. Ma weqmeɣ, lḥemdullah, ma sexṣaɣ ṣṣafi. Xalti tweqmeḍ, xalti s teɣzi leɛmer-im, ad uɣaleɣ ɣur-k, Lbacir Itran, ahat ur k-d-fkiɣ ara asteqsi tebɣiḍ akka ad t-id-tiniḍ. D acu ara tweṣṣiḍ wid i ɣ-d-yettmuqulen? Acu i tessarameḍ ar zdat akka s ccna n teqbaylit, am akken nwala ccna-ik zeddig, d acu i tessarameḍ ar zdat? Bon, ad am-d-iniɣ yiwen usefru akka, la chanson xedmeɣ-tt. Yiwen ukupli, parmi trois couplets xedmeɣ la chanson-agi dɣa. Ccna n lweqt-agi, tfehmeḍ neɣ ala? Nḥemmel zik Leqbayel, deg zik nesɛa ccḍeḥ. Tfehmeḍ? Mi qqaren-as folklore. Le folklore-nni, ulac tameṭṭut i izemren ad teqqim ur tceṭṭeḥ ara le rythme-nni. Tfehmeḍ? Tura yuɣal c'est le 4-4, yettali alma d 40 deg la vitesse-ines. Donc, nessexṣer-as ṭṭbeɛ. Nerra-t spécial fête-agi, spécial fête-agi, d wagi i ɣ-d-yewwin lhul n lɣerb. Tfehmeḍ? Yuɣal nerra-t raï kabyle. Akken neɣ ala? Même les termes s trumit, s taɛrabt, nuɣal ad d-yini yiwen ukupli, ad tafeḍ lehdur zdaxel. Ulac akk lɣunna. Donc, nerra-tt, la chanson-nni, nerra-tt am lɣerb. La chanson n ṛṛay. Teffeɣ, semmeḥ-iyi, teffeɣ i rythme-nni n teqbaylit. Teffeɣ mliḥ, mliḥ. Wamma deg zik-nni, taqbaylit, la danse-agi ttdansint akka tura teqbayliyin, deg zik d tagi. Terna kan cwiṭ la vitesse, tura d la boîte à rythme, d lmusiqa-nni i iceṭṭḥen tameṭṭut. Uma deg lehdur-nni d-qqaren akken, ulac akk d acu n lmeɛna i sɛan. D wagi d le problème, ulac lmeɛna. Lmuhim ad tesleḍ serreḥ 4-4, ad kecmen akk, akken aqen tout le monde à la piste, ad ceṭṭḥen. Même pas. Am d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Yiwen uchanteur nettqeṣṣir, nxeddem les galas. Ini-k a Bacir, ur d-qqareɣ ara isem-is wagina. Ini-k muqel d acu ara sen-d-iniɣ deg umikru, ad teẓreḍ belli yiwen deg-sen ur d-ittaleh ara. Twalaḍ un chanteur, ma afus, wakka, akka, yeqqar-as, akken ay imeɛfan, akken ay imeɛfan, ibba trois fois ki yettɛayar-iten ay imeɛfan, ibba yiwen deg-sen ur d-ittaleh ara, yettɛayar-iten-id. D asḥissef ula nekk i tsurfeḍ, tameṭṭut-agi lɛali-tt mliḥ. Efket azal i wawal. Asmi Leqbayel ssenqaden, ssifayen awal a xalti zik. Alkun am d-yini yiwen awal akka s lmeɛna yezmer ad tenɣeḍ iman-ik. Ass-agi ata as-tiniḍ i yiwen ḥaca-kwen ay ameɛfun, neɣ ur d-yettarra wara akk lbal-is. D lɛib, d lɛib ur smuzguteḍ ara. Yefka-yaɣ-d Rebbi sin imeẓẓaɣ, yiwen uqemmuc i wakken ad nsel. I wakken ad tesleḍ ugar n wayen i tettmeslayeḍ. Tura, kkren-d iḍelli, sɛan isem. Iḍelli ki d-kkren, tafeḍ yesɛa aseggas, ɛamayen deg ubrid-agi n ccna, tafeḍ yesɛa isem, ssnen-t akk partout s wacu? S la vulgarité. S wawal ixeṣren, iqebḥen. Donc, tura akka ḥemmlen annect-agi-na. Tfehmeḍ? Ḥemmlen annect-agi. Nɣenna dagi deg la maison n ccna-agi n Tezmalt, yiwen uchanteur ur d-qqareɣ ara isem-is. Ya llebsa i d-yelsa, ad testwehmeḍ Rebbi. Iba iɣenna-d winat, iɣenna-d trois chansons, yekker iruḥ. Après yuɣal-d winat, ssawḍeɣ-as sslam d ameqqran, c'est un grand artiste, Ɛebbas Ayt Terzin. Iɣenna-d une chanson, ur tt-ikemmel ara, ttṣeffiren-as. Yeḥbes la chanson deg tlemmast, Ini-as: "A wladi, nekk ara wen-d-iḍelben, semḥet-iyi, mačči d kunwi. Atan semḥet-iyi." D'ailleurs, yenna-t-id deg Berbère TV, mi iruḥ Fransa ussan iɛeddan, ini-as ur d-igguri wara ccna. Tfehmeḍ? Alors, am d-iniɣ yiwen usefru kan akka, la chanson i xedmeɣ akka, tfehmeḍ? Ncallah ad t-id-iweqqem Rebbi. Awal-nni am t-id-seg, nekkni nḥemmel akk medden, nekkni ur ɣ-iḥemmel yiwen. Les jeunes-agi nneɣ ad tafeḍ akk s ṛṛay zdaxel les voitures. Ruḥ kan ar Wehran ma tesleḍ i Takfarinas, ma tesleḍ i Muḥemmed Ɛellawa. Mačči d racisme. I lɛebd ur nḥemmel ara yemma-k, ayɣer tḥemmleḍ yemma-s? I lɛebd ur nḥemmel ara tutlayt-inek, ayɣer tḥemmleḍ tutlayt-ines? Tfehmeḍ? La culture-ines tḥemmleḍ, kečč la culture d kečč i tt-ineqqen, tettakeḍ-as l'arme s ara k-ikkat. Alors, asefru-agi qqareɣ-as, wi kkren yessenhezz lexyuḍ, yeqqar-ak nekk d afennan. Yettu i d-ǧǧan lejdud s yir lehdur i d aɣ-d-cnan. Ḥemmlen ccḍeḥ deg waluḍ, wa k-id-yerran a Dda Sliman. Tura, ayɣer d acu muqel ccḍeḥ deg waluḍ-agi? Taxumert, teqqarem taxumert deg Waqquren, teqqarem taxumert, aluḍ. Aluḍ-agi. Ha? Iba ad kecmen deg tmest, mačči kan d aluḍ, ur ttarran ara s lexbar, tellement zhun i ten-ittawin akkenni. Tfehmeḍ? Rnu tura, ccrab, tissit-agi akkit, uɣent xeṣrent tmeɣriwin. Tfehmeḍ? Tanemmirt-ik. Akka awal yid-wen am tamment, meɛna newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, wa k-id-yerren a Dda Sliman, wa d-yerren akk imeqqranen ɣef imeqqranen i wakken ass-agi nesqerdec wanniwel awal n teqbaylit zeddigen. Syagi, seg uxxam neɣ tawacult n Libuɛziz seg At Ḥemdun, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi akked yinebgawen-is lḥerma, xalti Ḥǧila s teɣzi n tudert-is, akked Lbacir Itran. Nekk ad semmiɣ tiɣimit n teqbaylit, newwi-d awal sya d sya. Nessaram teɛǧeb-awen tedwilt, ma yella teɛǧeb-awen ur ttɣellut ara aḍad-nwen kan tekkit ɣef j'aime, tkumuntim neɣ twentem akken ad nẓer ma yelha wayen d-yenna, ma akka i tettxemmimem, ma yella txulfem-aɣ, ǧǧet-aɣ-d iwenniten daɣen ad nẓer belli ur nemxalaf di ṛṛay, meɛna s leqder, imi fiḥel leqder, fiḥel ma nehḍer ma yella ulac leqder, fiḥel ma nehḍer. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen srid seg At Ḥemdun.